Halleluiah. Halleluiah. Nuam mahmah hi hang. Lungdam hi. Topa'n tuni-in hun hoih, hun pha, ni thak liklek ei a dingin i muh ngei loh hong pia hi. Biakinn pai khempeuh biakinn tung lo zong om hi. Mawtaw nei khempeuh mawtaw zang mah leh biakinn a tun ma in ah a tung lo zato lam a zuan zong om hi. Tuni-in Topa hehpihna hangin ah i vekin ah hih bang tekin hoihna phatna gitna a nei lo vive hi hang. Ahi zong Jesu hoihna hangin tuni-in ah mawhna tampi om ta leh mai zo hi. Dik lopi dik hi, dik hi hong ciam cia, hong ciamteh tua Topa minthanna tang ta hen. I hoih lohna pi mah tawh Topa kiang zuanin biakinn lam na pai takteh, ka pai takteh, Topa'n mawh maisa in hong ciahsak bek tham loin ama hoihna thuk tak le zai tak le lian takin hong musak i Pa hi. Tua Topa minthanna ngah ta hen. Lungdam hi hang. Tuni-in ah phatna biakna ah Topa'n hong ompihsa ing. I pawlpi ZCC kum 10 le bangziam khat sung i lutna ah i thubulphuhte a kipan Topa hong piak hi a, Mate 28, 19, 20te ah en leng, van le lei a bawl Topa in, a vanglian Pasian in leitungah zong a lian penpen, a thupi penpen i sep dingin ah ei thu um mite palai hong ci a, tuate sep dingah hong piak mah tuni-in a sem kha i hihna ka tel ciangin ah lungdamhuai sa lua mahmah in ah, mission bulphuh pawlpi i hihna hong tel ing. Topa'n i pawlpi thupha hong pia lai ta hen. Denin a siapa hong gen mah bangin a beisa Covid ma a peka a kigelgel Zomite kum 116 Tapidaw Christian i suah zawh sangmang Herbert Khup Topa in ah America gam Philadelphia khuapi Second Baptist Church of Germantown, tua pawlpi pansan ah hong kuankhia Zogam ah Zomite vok le ak le ui tawh, uili tawh, khah tawh, hik tawh i om laitaka Jesu lungdamna thu tangthupha hong gen ciangin i gamah Jesu hong itna in ei hong lenkhia ahih manin lungdamna thu in hong luah a, mi tampi in ah Jesu Gumpa Topa sangin tuni dongin ah hih America leitang ngiat ah Zomi Zosuante Christian Jesu a umte gam 30 val ah kithehzakin America gam bekbek ah tul sawm le bangziam khat kithehthang Topa in hong puak ta hi. Tua Topa minthanna ngah ta hen. Tuni-in ah tua lungdamna thu pen thuktak zaitakin na ngaihsut kei leh lungdamna thu a ngai ciang na tunna i mangngilh khak nini samsiatna a ngah minam hi ding hi hang. Isaiah 60na ah tangthupha bulphuhin a phuangzak minamte thupha ngah ding hi. Tua manin tua tangthupha a don lo mite samsiatna ngah ding hi ci hi. Zomite in ah thupha ngah cih kammal le laimal thupisak mahmah hang a, zong i deih le i lunggulh hi. Mawtaw taiyinte nei-in tu laitakin ah Columbus a teng Zomite aw, tuate mitmuh thuphate bek tawh thupha i sakkhak ding tunin Topa in hong deihsak lo kha ding hi. Thupha ngah minam innkuan mimal i suah theih nadingin i Pa i hong sawl ahi a lian penpen tunin a leitung a pianthak khit, ka pianthak khit teh tangthupha puangzakin leitung khempeuh pai kawikawi inla lungdamna thu na hilh un. Nam cih teng kiangah, pau khempeuh kiangah, gam khempeuh kiangah lungdamna thu na hilh un. Jesu in Topa i cih a za nai lote kiangah zasak un, genzak un, phuangzak un hong ci i Pa thu tunin i man leh thupha ngah hi pan ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tutung kong zinna pen kensa mah bangin kum 116 i cin na hi ta hi. Kum 100 i cin thu kisutsut a Zomi Zosuanten i tapidaw dinmun, i Khristian hihna pen tualniam mahmah hi hang. Zogamah pawlpi kimin thupi mahmah in biakinn kinei a, tu laitak bang i biakinnte 1000 panin nan 10,000 10 in biakinn kilam hi. I Khristian suah zawh i pawlpi ciatah pawlpi kibang kei a, Khazih Jesu pumkhat i hi a, i pawlpi upzia san a kibat lo hangin Silver Jubilee, Tin Jubilee te, Pearl Jubilee te, Golden Jubilee te, bang Jubilee te dong i la hi. Zogamah Lai Siangtho sang tampi tak kiawngin tagah kepna zong kiaw nei zihziah a, i pawlpite thupi mahmah in Pasian thu a sin Lai Siangtho sang kah diploma panin a bachelor, a master, a doctorate a ngah a thuap a vumin kiom hi. Ahi zongin ah i dinmunte en lehang i Lai Siangtho pomziate, i Pasian biakpiaknate khawng pen thu khelh loin dai mahmah, kineih nasem, kineih a Pasian a bia, Pasian a phat cih khawng, kineihpi a piangthak lopi khawng a Pasian nasem pastor, Pasian a dingah evangelist a kuankhia khawng, mi khemkhem khawng tam mahmah lai hi hang. I mission sepziate khawng limtakin en mah lehang, ei le ei teng kikhemin tangthupha phuangzak ci-in mission kuan kici-in i sum hilh pan i khakkhakte khawng, Jesu a thei nai lo, Jesu lungdamna thu a za nai lote kiang i khak hangin tua lai a sem taktakte kiangah i sum i pai zong tungkhol loin a kikalah puaisa a thuap a thuapin kiom a, Pasian zahtak lo, Pasian kihtak lo pipi in ah Pasian nasem teng mah a kikhem tum hi hang. I lawhcin zah i tangtun zah ding kitangtung lo hi ci leng kikhel lo ding hi. Tua ahih manin ah Covid ma a kingaihsun toto Zomi Zosuante pen leitung bup kizel i hih leh kilet linglengna network kingaih kei leh partnership khat bawlin tua tawh thuk zaw, zai zaw le lian zaw i sep theih nadingin bek dom lo i mission sepziate kian pha in, dena ka gen bangin tua khat a i tai kei leh hi thei lo ding hi. Tua ahih manin Pasian nasemten mission i vei photphot zong kul ding hi. Khamangthang vei phot kul ding hi cih ngaihsutna tampi tak kikupna om toto a, Covid hong om tak ciang i makaipi hon khat in hong sihsan mawk hi. Simon Pau Khua Nente a dam lai, Reverend Doctor Do Suan Mungte, ka i kikuppihte hi. Zem Ngul Khan Paute hi. Hih laitak a Tulsa Reverend Doctor Dam Suan Mungte hi. India lamah Zomi Zosuante a dingin a i mission father taktak ahi Reverend Doctor Gin Nei Thang Ngaihte hi. Guwahati khawngah, Shillong khawngah i muan mahmah kum 20 val NECTA min pua a missionary training a neih ahi Reverend Neng Za Khupte khawng. Kawlgamah MBC, Myanmar Baptist Convention ah tu laitakin ah GS a sem ahi Reverend Doctor Thang Cin Lian cihte. Australia Reverend Doctor Lam Cin Thang, Doctor Lam i cihcih evangelization, evangelism and mission khawngah, ZBC khawngah, Kawlgam MBC khawngah Pasian a zat mahmahte hong dampih lai uh mah. Ka gen nop in ah Reverend Doctor Do Suan Mungte khawng, Reverend Doctor Gin Nei Thangte khawng Topa'n hong laksak khit nungah hih ngaihsutna ngimna pen kikhawl lo ding hi. I galpa in ah hih banga kilomkhawm a, kilen dimdiam a Zomi Zosuante mission i sep ding pen hong a za mahmah ahih leh kikhawl dektak lo ding hi. Pasian hih ciang tunpih zawh nungsang hong khaktan zo ding dawimangpa gen thadah i pa in zong khaktan zo nawn lo ding hi. Ci-in ah kikupna om toto in, tom gen leng 2025 kum in thum vei Zoom ah kinei a, hih laitak bangah sianu le siapa i zongin ah a kuakua pawlkhat zong kial kha dih aw lamen ing. Zoom ah kisam den a, kong pai masak 2022 in ah siapa hong tawh kikum kha in, amah mah zong vision a vei mahmah, khamangthang a ngai mahmah, a it mahmah ahih manin ah thupi sa in, vai tuamtuam tawh mah zong lut thei lo bek hi a, a thei mahmah hi i nasepna hi. Topa hehpihna tawh thum vei a kihih tak ciang kikupna neih, a kineih khit teh Topa in hong thukimpih in 2025 November kha in ah min li bang a ki-etna ah khat kikipsak lian a, a tamzaw in. Global Zomi Mission Partnership hoih pen ding hi, kol pen ding hi cih teng tawh i siapi teng i muan i suan khempeuh mah tawh kalsuan khawmin khensat inah tua thu hong piang hi. Amau teng mah zong pen tu laitakin ah i consultant hi a, i thudotpite le mission nasepna a sepziate khawng hong gaih, hong makaihte uh hi. Tua ahih manin Topan hong damsak lai i siapite hong zatsak in, amau tunga Pasian hong piak ahi mission veina, mission pilna, siamnate tawh kalsuan khawm ding cih thu i lunggulhna le tuni-in ah i dinmun hi. Tua ahih manin ah i president ahih leh Board of Directors sungah Reverend Doctor Thuam Cin Khai hi a, tu laitakin ah Maryland ah, Washington DC ah om hi. Vice President i cih pen Kawlgam ah Reverend Doctor Nang Kam Thang ci-in ah Shante lakah zin a kicite khawng a tuamtuam, a minam zong lawhak kei in, tua lakah tu laitakin missionary a sem in ah lawhcing mahmah in ah Antioch Mission Training Center a phuan khat hi. Vice President 2 i cih pen Reverend Doctor Neng Za Khup, India hi den a i gen. Tua hi in ah tu laitak pen General Secretary in hong koih in ah kei pen a cing lo penpen tua min tawh hong dingkhia in ah a beisa kha thum dektak Australia va pai hi. Tua ahih manin tutung kong paina le beisa ka zinnate pen Global Zomi Mission Partnership i ngim le tup a kipan i veina, i sepnopte, tangkona, pulakna i ci diam, mipi thapiakna, tangkona, motivational and visional tour ci-in ah tua bangin hong kalsuan hi. In ah kong tun zawh pen kha khat le a lang pha ta in, hih pen a tawpna ding lian hi. A taktak ah hih kong paina lian pen i pawlpi contact napi ing in ah ka hun in hong cin lawn lo ahih manin Dallas a pai ding kim lai pen, innkuan thugen mahmah mai leng, hih lai-ah khualpute, ka tupate in ah inn lungdam kohna nei nuam ung. Hih dinmun a Topan hong lamto mawk a, ko tagahte lakah a gah lua mahmah, a bing lua mahmahte pen hih ciang hong tunpih ve pen pu hong pai ta peuh in ci hong sap tak ciangin ka Dallas sia teng tawh kiho in ah hong cancel mai in hih lamah hong tai in ah sawm lohpi takah hong bing ta hi. Tua kawmkal a siapa in ah hih ni pen special ni hi in ah Youth Service, Mother's Youth Sunday ci-in ah khangnote nipi ni, kum khat maw, kum bang khat zong hi kha ngel ding hi. A thupi mahmah hun ah hong nek ngai in ah hong piak mawk pen kilamet khol het lo hi in ah hong piak ciangin ah, aw siapa in hong it ei. Pasian nasemte mah a it hi a, hih tutung i zinna pen mission, motivational and visional tour ahihna tel ahih manin ah i gam i lei a dingin Khazih kumpi gam a ding ahih manin ah tua hong pia hi. Tua ahih manin ah siate zongin, upate zongin, siamahte zong a kuamah tek Topan thupha hong pia ta hen. Lungdam mahmah hi. Hih kong zinna ah tutung pen tua bang dan a beisa a 2022 a kong zin uh dan hi het lo in ah hih thu a pulak nuam hi ing. Ka tanute nih tawh hong pai hi in ah, ka tanu pen a thei na om tam uh hi laitak a khangnote bangin maw. A beisa 2025 kum a Global Zomi Lengthe Malaysia a kineih laitak a Europe Uizopa kusa a pai Rebecca Sian kici in ah amah tawh a neu pen numei hi in ah tanu nih le tapa nih nei hi. Tanu hi in ah tuate a tawpna ah tanu mah hi. Tua tegel tawh hong pai in ah amau in a beisa in ah kha thum kha li lai in ah la ka na bawlsak uh ahi, keima bawl hi in ah Global Mission mah ci hangin album. Tua a sa amau unau le India lamah kua i ta Mang Nun Mawi i cih la siam khat maw, Lengthe Mang Nun Mawi in khat sakpih in, Shalomi in khat sakpih in ah tua tawh album thak khat khum in ah amau tawh tua teng mah sa in ka pa tate hong pai in ah video kizaih to kawikawi in ah kizaih nai vet lo ka hih manun. Tua ciangin ah Atlanta tom gen in tung seisai in ah Atlanta ah Zomus te makaihna tawh gospel concert na bawl in nasia tak mah in. Tua ciangin ah Nashville lut in Nashville ah gospel concert mah bawl in Zomus te makaihna tawh. Tua ciang Tulsa hong tung in ah Zomus te makaihna mah tawh tawm hong bawl in ah Tulsa pan in ah nung nipi sawn in ah ka tanute hong ciahsan in ah kei bek khat tang lungzuang a hong kivei phei hing. Tua in ah Amau lasakte khawng mah i laitakah khat in dong den inah kimkim in hong sak in, hong sa lai ding uh hi. Amau tangin Topan lasiam hong pia, kithuah ding, global mission la zong den tong sa lai ding uh hi. Halleluiah. Inah pawlpite zong kha lamah na nosuah mahmah uh teh, a hangin bang mission sem pawlpi, mission bulphuh pawlpi manin pawlpi pen a nuntak loh, a nosuah loh phamawh hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua inah tuni inah khangnote i nipi ni ah khangnote le mission cih bulphuh inah thu gen nuam hi ang. Siapa inah den inah genna ah na lau kei un, hun a sawt le zong hong sawt kha dih cin, hun bel sawt sak het lo dih hi ang cih hong promise nuam ing. I thugen sangin ah la peuh a uk zaw, a duh zaw zong kiom thei maw? Tua ahih manin la lam zongah hong zaito zel ding hi ung cih tua hong pulak nuam ing. I pawlpi pen ka gen zel mah bangin ah tun a nih veina hi lai kong tunna bek tham loin ah kong tun simin kilam het lo tu tung bangin ah lamen het lopi in hun ka ngah pen noteng tungah a angtang gige. I pawlpi kalsuan zia pen nuntak gimnam mahmah, suahtak gimnam mahmah, praise and worship sung bekbek pen kei bang ka awm a no kei ta, tha ngah lua hi lian. Ka background bang hong en mai leng, hong gen mai leng kei pen EBC ka hi ve maw? EBC te pen pulpit khawngah halleluiah ci ngam lo, ci thei lo te ahi ve. Ahi hang ken halleluiah ci bek tham lo a, maih khawng pen hih a po vengvang ko vate pen len gemgam a kiding hi in mate. Hih mah len kenkan a a tawp dok kiding hi in. Kei tuate khawng zang thei lo ka hih ciangah hih khawng a om nah leh, hehpihna tawh kei maih hong pia zaw vo a ci e. Tua hi ciah pawlkhat bangin pan hih a mun gal, a gal pan hong en le zong warning hong piapia bang mai dia hi ve. Tua ahih manin ah tuate mah a ki-awlmawh nawn lo ahi ve. Kha Siangtho in hong ompihte, Kha Siangtho in na hong sep ciangin ah kimawk om thei lo in ah, i khitui luang in ah, i neh no in ah, nu le pa si le hi lo, sanggam si le hi lo, a hang om peuhmah lo khawng a kikap thei dapdap hi, ni pen poi mahmah hi ve. Maw, tua ahih manin hih pen na pawlpi uh, i pawlpi Topa hong phuh taktak leh mission sem ding a i dinkhiat ding mah hi lo hiam? Hi lo na hi uh hiam? Ci-a a gen nuam hi hang. Khai le guai, a masa penpen in ah Lai Siangtho mun khat mun nih sim ding hi hang. Khai le ken khangnote kia la gen khol het keng in ah, keimah nong sim ning in, i hun a manlang theithei dingin a masa pen in ah Jeremiah a lian 1. Jeremiah Lai Siangtho, Lai Siangtho Lui ah Jeremiah lian 1 a neu 6 pan hong sim ding hi. Sim pah ni. Tua ciangin keimah in, a Topa Pasian, en in, keimah in khangno ka hi a, thu ka gen thei kei hi, ka ci hi. A neu 7 ah, ahi hangin Topa in kei kiangah, khangno ka hi hi, ci kei in. Bang hiam cih leh keimah in nang kong sawlna mi khempeuh kiangah na pai ding a, kong thupiakte khempeuh na gen ding hi. A neu 8. Amaute maitang kihta kei in. Bang hiam cih leh hong honkhia dingin nang tawh hong omkhawm ding hi, kong omkhawm ding hi, Topa in a ci hi. Mun khat sim lai ni. I pawlpi i thubulphuh. Hiam, dia ni mate, lungdam ei, lungdam lua. Tuna khangnote na hih laitakah Manglai tawh sim theih pah lian din kizen mahmah uh ci ei. Hih laitakah Zolai bek tawh, Zopau bek tawh i hang a khangnote pen ahi memek na tam lua mahmah i manin maw. A am pilpial khangnote na tam mahmah lai manin hih bang hoih mahmah i ve. Maw, be not afraid of their faces, for I am with thee to deliver thee, said the Lord. Ke. I thubulphuh bang ei ta, pawlpi thubulphuh dena siapa hong gen. Bang ei ta, come on. Mate 28 a neu 19 ka lai nung lamate bang gau kei in a ci thei mahmah nai lo. Mate 28 hi ei. A neu 19, 20 ciang ci ni ei guai, hong kap vo le khangno pawl. I man le i vekin sim pah ni ei. Zolai thei lote nuan a sim vo phengpheng sa ni ei. One, two, three. Tua ahih ciangin note pai unla, midang khempeuh keima nungzui mi suaksak in. Pa min, Tapa min le Kha Siangtho min tawh tui sungah na phum un. A Manglai simpih lai ni ei, i naute. One, two, three. Go ye therefore and teach all nations, baptizing them in the name of the Father and the Son and of the Holy Ghost. Halleluiah. Halleluiah. I sim masakna Lai Siangtho sungah kamsangpa Jeremiah tunga Israel mite a saltan laitaka i Pa in ah, vanglian Pasian in ah a hopihna hi a, tua ciangin keimah in ci Jeremiah in. A tungah thu tampi om na get na en leucin hong simpak sai ni, na khuak un a theih nadingin. Jeremiah lian 1 neu 4, tua ciangin Topa kammal kei tungah hong tunga Jeremiah a hopihna Pasian in hi. Ngana ah keimah in naubu sungah kong bawl ma-in nang kong thei khin hi. Na suah ma-in nang kong teel khin hi. Minamte tungah kamsang dingin nang kong seh khin hi, hong ci hi. I simna tun a zom lian ding a neu 6. Tua ciangin keimah in, kua hi ta keimah in hi a genpa? Jeremiah in na dawng kik ta lian ahi ve. A mawk aw. Ei Zopan behlap sai leng a proclamation. Kawlten bang ci ei ta hi pen? Bang ci mai ta hi bang vatte pen? A mi deih, ka lai sei pastor pa khuak tai lua. A mi deih tan ci ei ve. A ci mawk e. Topa Pasian, en in ci mawk ahi ve. Keimah in khangno ka hi a, thu ka gen thei kei hi, ka ci hi. Khangnote thugen siam zalzal kua teng? Thugen siam, Pasian thugen siam zalzal khawng sanga, IT vai khawng va dongin computer khawng va game khawng va i sak leng kuama sawl loh pia didididi sa kei mate. Pawlkhat bang pen computer sung khawng kiho kei lai in ah, a kammal gilo lo khawng a kise lai, kitawng lai. Mate. Tua hi cianga khangnote hi laitakah Jeremiah nen leucin a khangno laitakah Topa nasemte kisam hi mawk ahi ve. Tua ahih manin ah, hiah en suk lehang, thu ka gen thei kei hi ka ci hi. Ahi hang Topa in kei kiangah ci pah lian ahi ve. Kician lua. Khangno ka hi hi ci kei in. Topa i a hopihna pen aman gen kik ta. Khangno ka hi hi ci kei o. A kician zaw lai dingin. Khangno ka hi hi ci kei o ma aw e. Pawlkhat in bel pauh, pawlkhat in pauh nai lo lai. Ci kei in. Bang hiam cihleh keimah in nang kong sawlna mi khempeuh kiangah na pai dinga ci pah lian. Mun khempeuh kha pai dingin hong kisawl teh ki-am thei hi ei. Mun khat bek a i pai zong khat veivei ki-am thei ci leng. Mun khempeuh pai ni in ci mawk leng bang ci ding, a koi a pai ding? Lai Siangtho Piancil lian 12na ah Abraham zong Pasian a sap ciangin, na paikhia ding hi, kong sawlna mun ah na pai ding hi ci a, hiang koi a pai ding ci kithei nai lo. Tua bang dan a mi khempeuh kiangah specific lo vai ve. Na pai ding hi ci a sam hi. Pai dingin bang gen ding ci ei ta? Kong thupiakte na gen ding hi. Nang tunga kong gente, kong gen bangbangin na gen ding hi. Amaute maitang kihta kei in. Wow. Bang hiam cih leh kong honkhia ding a, nang tawh kong omkhawm ding hi, Topa in hong ci hi ci hi ve. Lungdamna thu tangthupha gen ding tuni-in ah piangthak Jesu Gumpa Honpa a sang mi khempeuh pen tangthupha Jesu in ah a gen ding a hong kipiangthaksak ahi. Halleluiah. Na pianthak man, ka pianthak man Jesu Honpa Gumpa Topa ka san manin lungdamna thu a gen ding hi lo a, lungdamna thu gen ding a nang pen hong kipiangsak ahi. Tua mah bangin pawlpi a kici, the church a kici, thu-um mite kipawlkhopna, Jesu Khazih pumpi sunga a kiguang thu-um mite pen kipawlna church pen lungdamna thu tangko dinga, mission sem dinga a kipiangsak ahi. Lungdamna thu, pawlpi din manin lungdamna thu gen ni ei hi loin, lungdamna thu gen dinga hong kipiangsak ahi i pawlpi pen. Halleluiah! Halleluiah! Khatvei khutbetna tawh tua i Topa muak ding hi hang, pahtawi ding hi hang. I pawlpi pianna hong tel lopi a i om mawk leh, i pawlpi hong deihsak le hong phutpa in, tunin i pa in ah lungkim hiau lo ding ahi. I siapa tungtawna tua vision, tua ngaihsutna a pia i pa in pawlpi hong piansakna pen behvai, phungvai, khuavai, tuivai peuh khawngah a lam mawkmawk ding, a kipawl luailuai ding, a kiform luailuai ding hi leh dektak lo ahi. Tunin a Zomi Zosuante pen ka gensa mah bangin ah tapidaw i suah zawh kum 100 val dipdep ta in, ahi zongin kithupi vet lo, kipicing vet lo, naupang nawine danin i biakpiak ziate, i mission sep ziate pai lunlung, pai lunglung ahi. Biakna le phatna i cih khawng zong denin ah lungsim khempeuh sungkhia in worship makaite in ah Pasian hong phat tak ciangin, Topa hoihna hong phat tak ciangin, lungsim khempeuh, kha khempeuh tawh hong phat takteh ei khempeuh zong i khitui luang zo a, i awm bing zo hi. Ahi zongin ah tua lai-ah kineihna le zuaukhemna le lungsim takpi a pha lo a biakpiakna khawng i neih khak ding i pan deih lo ahi. Johan Lai Siangtho 20na khawng bang ci? Topa pen, Pasian pen bang ci? Kha ahi. Kha Pasian pen bang tawh biak ding hong deih ei ta? Lungsim khempeuh tawh, kha khempeuh tawh, thuman thutak cihtakna tawh bia ding ci bek ahi. I worship, i praise and worship cia i diandiana, i pi ngaihsut mahmahte khawng biakpiakna tuam vilvel kikhop ciangah a tuampi dan khata seh pong mawk a, biakpiak khit cia lamlama guitar hong dingdip, dingdip, dingdip cia pingdip, pingdip. Lungsim khempeuh hong pha lo a, sawl man na pia vat dinga, i man tak cianga zu peuh dawn a, khaini peuh muam thei a, bangmah ngaihsun lo a, ngaihsut loh dingpi teng ngaihsun a, om ziauna khong worship kici lo ahi. Lungsim le thuman thutak le cihtakna tawh na lungsim khempeuh tawh Topa na hopihna a man leh tua pen biakpiakna man bek ahi. Heart of worship. Na lungsim khempeuh sungkhian Topa na piak nak leh kineihna om loin, hypocritics, kineihna om lo, zuaukhemna om lo, na cih takpi mah tawh i Pa mai-ah kisungkhia na biak teh tua pen tunglam le nuailama na lungsim tawng sungkhia na biakna pen worship ahi. Tua lo pian na music lawpna lel le kipattah nopna khawngah ahi pen worship kici lo ahi. Tulaitakin ah i worship paiziate khawng a tuam a, praise and worship a tuam, a worship a tuam, a praise a tuam cih bang khawnga theology dana sin kei pongmawk a i khil khawng pen a taktak tua hi dek lo ahi. Tua mah bangin ah i Pasian nasepnate khawng kha lamah Lai Siangtho sim mel lo, thu zong ngen nuam lo, biakna makai pipi, Pasian nasem pipi, kha mangthang vei lo, mangthang khate a dinga khitui luang lo, kap nuam lo a omte, i pawlpi sungah i mi khempeuh en dih ni ei. Kha a vei lo, kha a it lo mi tampi tak om hi. Tunin kha mangthang i vei ding kisam ahi. Topa in i gamah Tu laitaka hih ciangin dinmun hong tunsakna pen ama tangthupha lungdamna thu hang bek bek ahih manin tua na gen ding ka gen ding bek tu hun nunungah hun in tuni a thu hong gen ta hi. Jesu hong kum ding khawng kilim gen in a, rapture khawng kilim gen, kihah gen lopha mahmah a, kihing khemkhem in siate khawng. Online khawng Jesu hong kum ding e, rapture hong pai ding e ci-in a pawlkhat bang kithawi duamduam lai. Kisai lo hi. I Pa in leimong dong a lungdamna thu kigen a, tua tangthupha pen a kizelh masiah, a kizelh mateng i Pa pen mi siangtho dan hong pai dek lo ding ahi. Tuni-in ah ei Pasian nasemte, upate, makaite, Zomi Pasian nasemte en ding hi hang. I pawlpi makaihna khawng a kha mangthang zong vei lo. Sum mangthang peuh, dollar mangthang peuh. Panmun peuh kituh lunglung. Minam vai ki-ultungsak. Beh vai phung vai peuh ki-ultungsak. Khuapai lunglung. Sia, senior pastor ding kituh. Sia lai ding kituh. Sia nengneng ding kituh. A sia nengneng bang ki-ut dek suai lo. Pawlpi khen cihtakin kikhenin a kikhennate khawng en lehang mission vei lo tatate peuh na hi hamtang zaw lai ve. Tua ahih manin ah leivai le sapai lo mahmah ahih manin i Zogam Khristiante tapidawte pen keu cihtakin kikeu laitak ahi. Ka zinzinna Australia zin ing. Malaysia zong va zin ing. Ka muh ciang kua hong gen zong le un, ka muh ciangin ah a khitui luanhuai mahmah, i pa in a lungtang a na mahmah ding tampitak i kalsuan ciang om ahi. Mission vei pek mah lo. Sawlpi nasepna leitung note pen vak kawikawi un. Lungdamna thu na hilh un. Leitung khempeuh ah na tangko un. Jerusalem pan kipanin bang ci ta? Judea gamah, Samaria gamah, tua ciang bang? Leimong dongah ka tetti na hi un. Lungdamna thu na hilh tak uh ciangin bang ci? Mite in, mite pen bang ci? Thu um mi na suaksak un. Thu um lo mite thu um mi suaksak ding hi. Halleluiah. Thu um lo mite thu um mi suaksak ding hi a, thu umsate khong pawlpi va teitei ding hi lo hi. Pawlpi kidingin a koikoi ah thu umsa teng peuh kigugu tuah zel, hih laitak la zel sek, hih laitak tuah sek. A pa manga sanga khuk a va manin a manga khuk a koih leltak. Zuau pipi ve. Thu um lo mite thu um mi suaksak un. Tua bang na na sep tak uh ciangin bang ci? I thubulphuh ahi tua ka gen, Mate 28, 19, 20. Note bang ci ta, tua bang na na sep ciangun note pen ken kong ompih ding hi ci ve vua. Bang ci a ong en lela. Note kong ompih ding hi. Tua ompihna na tawm bang ci ta? Leitung bei dongin kong ompih ding ci. Bang hang lau lai zang ding? Halleluiah. Halleluiah. Bang hang khangnote gospel pai ding, i Pa hong sawlpih nasep ah bang hang tutu lai ding, bang hang na pilna, na BA, IA te uh, na Mangpaute bang hang tutpih mawk ding? Nu le pate tuni-in ah pau thei keng, ham thei keng, Mangpau thei keng ci kha mah nuteh man lua hi. Ahi zong tuni-in ah i khangthak, i khangno, na ta na tute sawl sawm inla, thu ngen inla, a lu-a na khut nga inla, Topa aw, ka ta hong zatsak in, ka tanu ka tapa hong zatsak ta peuh in, ci-a thu ngen a na piakkhiat leh Topa in zang lo ding ahi. Halleluiah. Halleluiah. Kha mangthangte ading thu ngen ding hi hang. I mumu mawk lo ding, tutu mawk lo ding. An peuh nene mawk. An ne lo a kuamah kinungta lo sam napi in, buhsipi peuh nene. Ka genzel mahmah Mangkang gam khawng tung in ah a tu tan vei dong e. Mangten la ne thei lo. A buhsi bekbek kuangpi khat ah vum vetvat a koih mawk. A sa zong pen sa mawkmawk hi lo, sipian a iangpi tawh eng dide khat buksuk tawk ziahziah. Dim lua eng cih bel gen vet om lo kuang bang bel. Who can move this mountain? Kuan hih mualpi khin zo ding, aman khin, khin hethet lel ahi ve. Mehtui bang pen voksa huanna a nel piupeu khat a kuang a dit ziahziah, dik ziahziah lel. A pa masan thak lua kisa, zasan kia kigawi zelzal kei khut mekawi tawh la ciu sa lian. A zasan bek hi lo, ngapik uih lidit lai. A ngapik bang kang vetvet lai, inn sunga inn vengte bang pen na khum a tuaksuk bang a hiam na hun uh no innkuan. A seng la ne nuam lo, salad la ne nuam lo. Moh khawng ne ve ua mawte. Ko hih laitakah hih siapa tawh kikum inah zan ni, za khat vei ni hei, sorry. An vai khawng kikum inah amah bang sa sung kua khawng na ne hiau lo inah hoih mahmah mawk ahi ve. Sianu in tua khawng pen na control kheuhkheuh hi dih kha mah aw, tua hi kei leh amah khuak bek mah tua sem maw zong thei sam lo. 45 pan a tung sia phak ciangah kidop kul hi ci ko bang kikum kei. Kei zong tua bangmah ka kum uh pen ni thum kha thum, tu kha zong 73 hi zen ahi ve. Ka card peuh kilak saisai kei, kikhem maw ka cih leh nak man lo zen. Kei bang bel, amah dana, siapa dana, a tha biang, a tha bial pawl ahi kikei pawl hi loin peuh nonga muh mawkmawk la kigual kai ve vaw. A ka zin bel, a minta dan hong sa thengtheng lai. La bang sa zo hi lai lel kai ve. Ka concert bawl khawng uh ciangah dawng 10 le dawng 5 pen a veka ken nawngsa semin, a veka ken harmony sem hi lai. No hi a nungakte khawng tangvalte khawng tua bang a sem zo dih kuan a ua. Hei bia lai ve. Hong challenge ngap lai ngei. Ko pawh pe tai leklek hi lai. Tua pen a hang bang hiam cih leh buhsih ne lo, tam nek nawn lo ding, a tam nek zo lo, ne pha lo hi lian mai. Kum 16 bang pha ta ka nek lo. Tua hi ciang moh ne inah moh pen, i mohte khawng pen i barrel tat suk maw. Tua tak ciangah cheese te, ham te, tua tak ciang salad tuamtuam. Ei, tomato te, bangia te, te ak tu khoi de la laih zel venin, na salad khawng phah suk lo pian ne lo ding, tuate na i lak le pen mayonnaise khawng hih ding, tua i la nak lim lo zen ahi ve. Hihte khawng pen gospel, social gospel ahi. Lungdamna thu tawh kipawl social gospel khawng genhuai mahmah. En i duh bang ne mawk inah kum 40 khawng phak tak ciang natna teng lut inah kisai lo pia thau vetvat maw, thau nop na, hong cih pek mah hi keng in, kei zong bel thau lel ing ei. Tutna tung khawng kitu ia tuat mawk in, i sofa tel nop ta buang in, ne meng ne meng in tu inah mate. Tui tu bang kah ziahziah hi lel lai ve. Voksa la duh ta buang hak in ei Zomite maw taw. Sanggam SDA te bangin ne kei un a cih kawmkal pen kei bang hoihsa mahmah ka hi tua lian pen. Ka takpi i suah ding i suah lo ding thu khat hi inah, tua pen nial theih loh zaza matha pe lian ka hi. Voksa khawng hatu tum lianga pet vava lo ding mate. Tua banga om thei leng i cisa hoih hi ei. Singgah khawng ne ding. Sianu le siapa panin leucin pen amau tua lam khawng a zo mahmahte hi in, na pawlpi khawng hong train kha ding ahi ve. Tuate khawng lamdang ngaihsut het lo ding. Nuam ung ta zen Topa siapa na ci ding. Siavuan no khat hong semsem hi lai. Pawlpi cidam ding, taksa cidam ding, kha cidam ding ci khawng pen mawkmawk lo. Kuamah in hong makaih, tua bangah hong makaih thei ding tam lo. Pastor tamzaw khawng pen ciang gen mahmah leng khuaksa gilpi peuh hat zaw honpi khat om thei e. Thu zong ngen mel lo. Lai Siangtho sim mel lo. Mangthang kha la it se lo. Kiphei veivei lel. Tua man ei pawlpi pen no suah kilkel lo. Tua ahih manin ah i gen nop bulpi pen in ah tua a gen nuam het lo napi ing. Tuhun pen bang hun ahi hiam? Paul un bang ci a? Efesa Lai Siangtho lian 6 sung bang ci? Tuhun pen bang hun hiam? Hun hoih lo hun ahih manin bang ci? Na hun neite uh a hoih lamin na zang ta un. Na simsuk lai leu cin a neu 15, 16 khawngah bang ci ta? Tu tu mawk kei un. Mawk om kei un ci mawk ahi ve. pilvai takin, cimvai takin ci hi lo Lai Siangtho sungah. Cimvai takin thu ngaihsun un, thei ta vo. Mawk tutut ding hi lo ahi ve. An khawng i nek ciangah buhsipi khawng zong nene lo ding, tua khawng khuak a kisam e. Mawk om kei un, haitut melmal mawk kei un la ci lai hi. Haitut melmal, hai om melmal kei un la. I Pa in bang sem bang bawl ding cih hong deihsak hiam cih kan un. Halleluiah. Kan un ci mawk ahi ve. Tua mah bangin ah i gen ding lungdamna thu mah pen hun mah tawh kisai-a thu i gen ding lungdamna thu i gen ziahziah dek uh lai hi. Tua ahih man tua na genna ah tuni-in ah pilvai takin a cih pen mihing lam pan pan zong ngaihsutna mah tawh, aw, kei pen bang ka hiam, kei kua ka hiam, kei bang dia hong kipiangsak hiam? Lai Siangtho sungah Timote nihna lian 2 a neu 4 ah bang ci? Pasian in bang ci ai ta? Tua Pasian mi khempeuh in gupna ngah a thuman thutak a theih ding hong deihsak hi ci ai ve. Thuhilhsia lian 12, 13 khawng bang ci? Mihing hong kipiansakna a bulpi penpen in bang ci ai ta? Pasian zahtak ding le ama thupiakte zuih ding ahi hi. Tua hi leh Pasian thupiak bang hi mawk hiam? Bang hi a Pasian thupiak? Johan 3 sung khawng en leng a neu 7 ah, "Ye must be born again." Na pianthak loh phamawh hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua pianthak loh phamawh pen i Pa i deihna hi mawk ahi ve. Na pianthak kei leh tuni-in ah lungdamna thu na tangkona cikmah kilawhcing lo ding hi. Jesu Honpa Gumpa na san theih nadingin Kha Siangtho in ah na lungtang na hong sem a, Jesu hong musak a, na mawhna hong kiphawksak ciangin tua Kha Siangtho vangin Jesu Honpa Gumpa kisang ahi. Efesa lian 4, 30na khawng bang na ci hiam cih leh, Jesu Gumpa Topa i san khit ciangin Kha Siangtho in i sungah hong tenden a, ta zeih hong khat hi. Tua hi leh tua Kha Siangtho na sungah ten leh Kha Siangtho tenna, Kha Siangtho a nei mite bang hi ding? Come on. Kha Siangtho nei mite bang ci, Rom lian 8 sungah. Gen mawk e ua. Daih ci taka dai hong en gamgam e uh. A nung lamte bang limet sa nei lungdam lua. Kha Siangtho a nei mite pen kha mi ci suk ziau ve ua bang. Tensia tuat a kipat sawm mawk. Kha Siangtho a nei mite kha mi hi. Tua hi leh a nei lo mite bang hi ding? Sa mi hi bek lo. Satan mi hi pah lian ahi ve, man lua. Kei dana talkok khatin hong dawng lian. Maimai lo, talkok khatin pheksa lian, dawi hi ci. Piangthak lote dawi, Satan mi hi pah lel ahi ve. Kamna khatin gen leng piangthak mite pen bang mi? Kha mi. Kamna khatin gen lai leng, Lai Siangtho vai-in gen leng, van mite hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Piangthak mite pen vantung minote hi hang. Tua ahih manin ah Paul in ah Korintu nihna lian 5 neu 10 na bang ci hiam cih leh, bang na ci ei ta? Korin pawlpi mite aw, hong thum ing, hong thum ngetngut ing. Kote pen, eite pen Khazih palai i hi. Ambassador for Christ. Khazih ading palaite hi hang. Tua hi leh palai na hih leh tunin piangthak mimal kim khangnote deuh bang palai dingah a kilawm khia mahmahte hi hang ei. Palai na hih nai kei leh tun palai muanhuai na hih theihna dingah i Pa i hong deihsak ahi, na pianthak loh phamawh hi. Palai dingte pen piangthak lopi kingah lo ahi. Ambassador i cih pen Zomite in ah Kawlgam i palai i cihte, ambassador-te kuate hi ta? Pi Daw Tate bang khat om ahi ve, na theih loh mawk uh. Kua hi ta? Hau. H.E. Pu Hau Do Suan ahi ve. Tampi tak om e, Doctor Vum Khaute, Hau Do Suante, tua ciangin ah Hau Khan Sum, tu laitak ka lawmpate. Mei ong lai bang limzat lua kisa pai tai caicai ke mau. Male. A male. Pu Hau Do Suan bang tun khawl. Tanamat Kawlpa ven kicin ambassador. Kawlgam i tangmi ah America New York hong tu vilvel le lai ve na khuapih pau. Tua pen aman bang gen ding i mawk e khatna amah tanamat khat hih nadin bang teng kisam ei a guai. Khatna na upmawh gen sin ua, upmawh hi lo a taktak. A taktak gen mo. Tanamat khat suah theih nadingin ah bang kisam photphot ding. Kawlgam mi kihi pah lian phot dai ve. Kawlgam kumpi in ah theih loh mi Nepal te khat khawng va sawl ding ci om thei lo. Kawlgam mi suak phot ding. A nihna bang. A nihna bang. Kumpite i thukhun teng a gennop teng bek mah aman gen din ama a gennop khawng mawk ciakciak lo ding. Behlap gawp thei lo ding. Behlap mawk le lawmten ci gawi tang gua gawi di ven. Nong ciate na kithei phot o lawm ci den. Tuate bang om lai ngaihsun sin vua. Tua gen ding thu pen bang hi, bang ci ding? A cet mahmah, a theih mahmah kul ei ve. Kawlgam kumpite kilamzia khempeuh sawl bek hi lo dingin aman theih mahmah tel siuseu ding. A theih loh pi khawng mawk gen thei lo ding, tel mahmah ding. Tua ahih man tun Khazih palai i theih nadingin khatna na pianthak kul ahi. Piangthak lopi in ah Khazih kumpi gam nasem ding leitungah nang pen hong kizang lo ding ahi. Tua ahih manin ah khatna ah kong gen nop in, Sawltak lian 1 neu 8 ah bang ci? Lai Siangtho a simten lot ngah ziau ding hi ve. Baih mahmah le lai ve. Sawltak lian 1 neu 8. Come on. Ahi zongin note tungah Kha Siangtho hong tung ding a, tuate bang ci hong tun ciangin vangliatna na ngah ding uh a, gen vo, gen vo, tua ciangin Jerusalem pan kipanin Judea gam, Samaria gam, leimong dong ka teci nei ding uh hi. Tua ahih manin i Pa in leitungah kum bangzah hong pong vak kei ta, i Pa nungzuite kum bangzah hong vak, come on. Sum e. Leitungah kum 3 bangah hong vak ahi ve nungzuite tawh. Hong vak in ah a Pa i sawlna hong mangin, hong semin, hong kalsuan, lamdang bawlin, a cina damsakin, a misi thosakin, hong si in a kivuiin thokik hi. A thawh khit ciangin ah ni bangzah om lai? Ni bangzah om? Ni 40. Leitungah a thawh khitte ni 40 hong om lai-in, tua khitte bang ci? Van kah dingin a Pa kiangah nasep zawh ahih manin Pa kiang pai ding kithawi ta hi. Kei ciah ding hi. Tua laitakah dina siapa gen mah bang sih kamvai khakna nungzuite hong gen lian ta hi. Leitungah hong paina a khiatna pen tua mun santakah nakpi takin ah nungzuite kiangah hong gen mawk ahi ve. Kei pai ding hing, tun nasep zo ta hiang. Va pai va ciah ding hing. Pa kiang va pai ding a, note omna bawlin va pai ding hing. Note pen lungmang ken, Pasian um un, kei zong um un. Ahi zongin a ci pah veleh, note kong nusiat hangin hong ompih ding Kha Siangtho kong sawl ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Kha Siangtho kong sawl ding hi. Tua Kha Siangtho na ngah tak uh ciangin vanglian nuteh. Vangliatna ngah nuteh. Tua ciangin lungdamna thugenin i Pa hong sawl bang, kei hong gen bangin note pen ka teci na hi un. Na gen unla na kalsuan ta un. Tua Kha Siangtho nei lopi-in na mawk pai kei un. Tuni-in a piangthak lopi, Kha Siangtho nei lopi-in i pawlpi sungah mission i sepna ah gospel mawk pai thei lo hi hang. Na pianthak phot kul hi. Khazih kumpi gam nasepna ah thatang pilna siamna, master thuap nga thuap 10, doctor thuap 10 na nei hangin Topa kha tha tawh neih kei leh cikmah in kilawhcing lo ding ahi. Tuni-in ah i khangthakte na ngaihsun un. Topa note hong sawlna pen nang piangthak taktak na hiam? Piangthak lopi mah in la zong kisa thei hi. Piangthak lopi mah in la zong kiphuak thei hi. Mi tampi in na lasakte zong siam hong sa mahmah kha ding hi. Ahi zongin nungta lo ding ahi. Vangliatna i ngah theih nadingin tua Kha Siangtho tha bek ahi tuni-in ah. Leitung mun khempeuh ah lungdamna thu hilh ding. Tua a Kha Siangtho ompihna bek mah tawh kigualzo kilawhcing ding. Khai leh, Pasian min phatna khat ngai dih ne guai. Tawlpia ning in ah. Ka laisai nuam ta kei seuseu. Lungdam lua, thank you. Khai leh a masa in ah la khat ngai dih ne guai, i tawlngak sungin ah Pasian min phatna. I nau Mang Sian Muang ci ne. Kei a dingin ah ka tunu zong hi na maw. Muang nu na ci uh cin ah ko ve Mase Muang ci se ung in ah. A nu le pa ci a sanggamte ci Mase Muang na ci ung in maw. Muang nu tung panin ah Global Mission ci khat la ngai dih ne. Khut beng na tawh mawk dih ne. Come on. Le Global Mission ci ni. Tu tungah i la, i album i a min zong hi kha in cin. Tua Pasian hong piak hi na, tuni na, aman hong saksak hen o cih tua a cial hi ni. Okay. Come on, come on. Ngai ve lo, i Topa hong sanna, mi tul tampi nisim hell lam zuan ve. Tuate honkhia ding nang le kei hong sawl. Jesu itna gen dingin kuankhia ni. Missionary leitung teng thangsang ni. A thei nai lo mite theisak ni. Yau min kei hong sawl in Topa aw, ka sem zel ding gam khempeuh na nei mate. Lian i tang aw, gamthak aw vak puak ding. Pilna siamna nei le lam si lo in, itna masuan thungetna tawh sem le, Kha Siangtho in hong gualzawhpih ding hi. Missionary leitung teng thangsang ni. A thei nai lo mite theisak ni. Yau min kei hong sawl in Topa aw, ka sem zel ding gam khempeuh na nei mate. Leitung khempeuh lungdamna thu hilh ding. Kha Siangtho in hong ompih ding. Lau lo ding. Topa zat thei ding, au le kipiakhia ding. Tua lungdamna thu mah in innkuan sung, pawlpi sung hong nungsuahsak ding ahi. Sawlpi nasepna pen a musapih tata, a bulphuh tata Topa'n zang ding ahi. sem dia kicing lopi-a eite hong sawl a, hong muang a ahih leh, tuni-in ah Topa kei om ing ei, hih laitakah na cih leh, Isaiah na cih hunin Topa Kha Siangtho hong lawng ding a, hong zang ding hi. Topa in zatlah khat zong nei lo ahi. Tuni-in ah na neihsa, na pilna, na siamna, khangnote aw, na Topa hong piaksa pilna, siamna, talented-te tuni-in ah mawk tutpih kei ta peuh un. Tuni-in ah na tate ading thu a ngente in ah na tate Topa ading na piak nak leh, khangnote aw, Topa in leitung lumlet ding hong zang ding ahi. Jesu a za nai lo leitung mi million, million tampi om lai ahi. Tuni-in ah khamangthang a zong ding, tuni-in ah Topa in mi zong ziahziah hi. Leitungah i Pa in nasep pen zo nai dek lo a, tua ama nasepna na kihel ni ni-in nang pen mi hampha pan na hi. Na neihna lamte uh thupi hong sa lua ing. Inn le lo nei zihziah uh teh, na mawtawte hoih sa lua ing. Na mawtawte uh Mangkangte neih lo vive na nei mawk uh teh. Na tanu na tapate hoih thei lua hi. Mel hoih thei lua hi. Tuate khempeuh kisak theih nading cinvom cia zong om lo hi. Topa hong piak i sak laitakin Topa hong kop ahihna i tel ni khat om ding ahi. I tanute khong ei a i sak le hong kilaksak ziau leh tua ni ciang kop ahih lam tel pan ding hi hang. Na nuntakna kop hi a, na neihsa kop hi a, na mawtaw na ta innte kop ahi. Hong kangtum ziau le a cimawh ding na hi. Na semin pai veuveu in ah na mawtaw pen thautang bangin ah manlang taka na hawl laitak khawngin khat tawh kitaih leh zan zek ding i hi. Na mawtaw tua hi kei leh zong na neihsa khempeuh nang na sih khit ciangin a omna na mawtawte om lel mai ding a, buahthap kai in ah kawlgit ek vakhu ek lel khawng tawh om lel ding ahi. Tua hi leh Topa aw, kei na nasep nadingin koici pan thei ding ka hiam? Kei teek tai lo maw ing, thu zong ka gen thei lopi. Ka kum tam tai lo maw ci kha ding hi teh. Ahi zongin chance om hi. Topa na na sep nop leh teek lua, ham lua, talkol lua, samkang lua ci om dek lo ahi. Khatna ah, nang kuhdai na pai theih kei leh na tate sawl inla, a pai thei dingte, leitung khempeuh vak thei ding, Mangpau Manglai theite sawl sawm lecin, piak sawm lecin Topa in zang ding ahi. Na piak kei leh Topa in ah mi tampi nei veve lel a, nang ama kumpi gam lamna a kihel lo hi ziau lel ding na hi. Tunin ngaihsun ding sang munaute. Na nuntakna, ka nuntakna kawm hi lel ahi. I melhoihna khawng kiphatsakna in cinvom miksi cia zong om lo ahi. I neihsa khawng pen veng le pamten leita cia leilei punga mi dem nopna, mi a khawng en nopna lel tawh i leilei a Facebook khawng i lot toto ding hi lo ahi. Na tate sawl thei hi teh tuni-in ah. A nihna ah thu ngen thei hi teh. Kha Siangtho vangliatna bek tawh kizo ding cih zawh nungsang, Topa aw, hong zang in. Ka tate zang in, ka tanu ka tapate hong zasak in. Ko innkuan ah bang koici bang dan sem thei ding ka om cih ngaihsun inla, na sep theihna lampi na muh kei leh thunget dingin kipan ta in. Kha hong pia in, Topa aw, mangthang kha hong pia in ci-a thu na nget a na kah leh Topa na khitui mawk luansak lo ding ahi. A thumna ah na neihsa kiphatsakpih mawkin kilungmuan om phiauphau loin, Topa nong piaksa thuphate na gam na lei a dingin a minthanna ding hong zang siamsak in na cih leh tuni a kipanin ah na sum pek khat pan pek nih, pek thum, pek nga kha khatin kholh sawm in. Topa na neihsa hong zang lel ding ahi. Global Mission, Zomi Mission Partnership in tuni-in ah Missionary tam thei thei sawlkhia ding i cih i ngimna ahi. Pilna siamna Lai Siangtho sang diploma, dena ka gen bang bachelor, master, PhD a man pen zong Topa ading a kipiak theih kei leh kizang lo ding a, a kipiate kizang ding a, tuate i mun le mual ding, a nasep nading mun field kizonsak ding ahi. Hih tungtawnin nasepna sem thei lua, tuni-in ah na innkuan in Kawlgam vaigam ah sem kha ni teh. I pawlpi zong sem lua. Na pawlpi, i pawlpi tawh kizopna organization te zong sem lua. Ahi zongin tuni-in ah a thakin kei kipan nuam ing na cih leh khangnote a thakin ngaihsun un. I khangno lai pen i thah laitak ahi. Tuni-a khangnote pen zing ciangin na nu na pa i muan le suan, nu dinmun pa dinmun a omte i hi. Tuni-a i pawlpi a khangno a diang leklekte, tuni-in ah khangnote ka et tak ciangin ah a neu pen pan a lian pen dong group guk bang pha le kilawmsa ing. Tuate pen tuni-in ah tuailai khangnote Khazih adingin ah zing cianga makai ding, Satan gam a tuanzan ding a nawkkhia dingte i hi. Leitung a lumlet dingte hi Columbus Zomite. Mawktut kei un. Global Mission Partnership tungtawn ahi zongin, tua tungtawn lo ahi zongin na sep theih bangbangin a tuni-in a thakin mission sep sawm in. Topa aw, kei hong zang in hiam in na cih leh Topa in hong zang ngelngel ding ahi lel ahi. Lungdam lua hi. Phatna la khat ngai lai ding ne guai. Phatna la khat ngai lai ding. Kimkim. Zela. Come on, Kimkim. Kimkim tung panin ah khat, phatna la sakna khat ngai kik ding hi hang. Thu tawh la tawh tuni-in a tha la ding khangthakte zong na pai nading uh Topa in hong gelsakna, hong awina zui-in ah hangsan taka pai ding. Tuni-in ah na haksatna om leh zong na nu tawh na pa tawh na gen ngam loh, na siate tawh na kup ngam loh haksatna khempeuh om leh zong tuni-in Topa in i lawm hoih pen Jesu in hong gualzawhpih thei ahi. Gospel pai nading khawng na khentat zawh lohna, na lawm ngaih vai peuh in na khen zawh lohna khawm kha leh tua zong tuni-in ah ngaihsun pha in. Na nusiat dingte nusia ngam a, na paisan dingte hong paisan ngam a na hih nak leh Topa in na piahtana khempeuh, na haksatna peuh hong gualzawhpih ding ahi. Hai le. I lasak ding bang hi ta. Lawm hoih Jesu. Wow. Khai le. Kimkim tung panin ah Lawm hoih Jesu cih. Hei, tu tunga i late sung pana khat mah hi-in ah tua hong sa ding hi ung. Khai le, come on. Kei khut betna thawt bek mawk ni ne guai. La tawh i pai zel kei le maw. Delhi ah lungdamna tangko ding pawl ahih manin ah, tuni pen a training na maw, rehearsal zong i kawm ding ei. Okay. Siangtho sim thu ngenin Jesu tawh holim khawm denin. Upna lawpna lametna le itna khahkhia in, Jesu misual singlamteh pua in. Lunglau kei, lungneu ken maw, lamet bei, lungkia ken maw. Na thum na tauna za lo ding bek ngong lo Jesu. Hong gualzawhpih dingin lawm hoih Jesu hi. Lunglau kei, lungneu ken maw, lamet bei, lungkia ken maw. Na thum na tauna za lo ding bek ngong lo Jesu. Hong gualzawhpih dingin lawm hoih Jesu hi. Zamna khempeuh hong pia lawm hoih Jesu hi. I lunggulh khempeuh, na kitangsapna khempeuh hong sin ding Pasian hi. I lawm hoih pen Jesu hi. Lawm tampi nei mah ni teh, lawm tampite in hong taisan in ah hong huh lo hi. Lungkham takin na om laitakin, thanem takin na om laitakin ah, tua lawm hoih pen Jesu a tawntunga i lawm hoih pen na hihsak nak leh, na paipaina ah, na sepsepna ah, na sep na bawlna ah Topa in tua lawm hoih Jesu in lawhcinna hong pia thei hi. Topa in a tanu hong zasak semsem ta hen. Tuni in ah tawpna penpen ah Global Zomi Mission Partnership tawh khut kilen nuam, ken a thakin ah Topa kumpi gam nasepna, Khazih kumpi gam kekna kei ko innkuan, ko kei mimal mahmah kipan thak nuam ing ei. Ka hunte mawk bei lo mahmah ei, zong tutu nuam nawn keng ei. Topa hong piaksa thuphate zong hih bangin ah simsim mawkin kiphatsak pihpih lel, tuattuat mawkin ki-angtan pihpih lel ding hi kei ei. Ci-a nasem nuam, kalthak a suan nuam, dena ka gen mah bangin ah a paikhia nuamte zongin, thungetna tawh pang nuamte zongin, Topa hong piaksa thupha na neihsa na lamsa tawh zongin ah a sem nuam, a pang thak nuam, ngaihsutna thak, lainatna tawh Topa in hong sapna a dawng nuam, a kipia nuam i om leh, a tawntungin ah i laitak a pawlpi siapa tawh thu kiza thei uh teh, pawlpi tungtawn zong sem thei lua hiam? I sepna khempeuh kiling ding hiam? Kipawlkhawm in na sem peuh leh i galpa dawimangpa'n hong zo dek lo ding ahi. Nang sem mah teh, ken sem mah, i sepna tek om mah hi. Mission sem i cih pen i sepna tuamtuam tek ahi. Pawlkhat in a tagah nangawn semin, mi genthei dem, mi cimawh, pitek putek a kemte zong mission sem kici hi hang. A taktakah i gen bul, i gen nop bulpi in ah tua khempeuh pen charity nasepna, na hoih sepna. Topa Jesu in a leitung vah laitakin ah mi damsak a, mi cimawh, mi gentheite, mi gitgelte an vakin ah damsak a, semkhia a, bawlkhia a, a septe mah hi. Tuni-in a sawlpi nasepna, the Great Commission, mahasikhaichiat i cih pen leibei donga a kikhawl lo ding, leibei citak leitung ven kilumlet dingin a vut le vai suak kei ding hi loin, i Pa in leitungah hong sawl nang le kei pen in ah ama hong pai matenga i sep ding i tavuan hi a, na zawh leitung a lungdamna thu a kizelh dikdek tak ciang i Pa hong pai pan ding a, tua ciangin ah ka nasemnu diktat, ka nasempa hong cih i Pa mai-ah i lah ding khamangthang i tonpih ding. Tua pen tu hunah i zon ding hi ta hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah i Pa mai na tun takteh nang mai zum lel ding maw? Khut guak masuan a pai sawm maw? Tua na maizum ding pen maizum maimaite bang hi lo a, na sa lianga, si nuam zaw lianga maizumna kisikna hi ding ahi. I Pa mai-ah na tun tak ciangin ah, na diktat ka nasempa hong cih takteh, kha tampi tak na tonpihna nang gen kul loin i Pa in sayan hong lem ding a, diktat ka nasemnu ka nasempa hong cih hun ding tuni-in ah ngaihsun kawm in. I vekpi-in dingto ding hi hang. I vekpi-in dingto in ah thu ngen ding hi hang guai. Columbus Zomite, Columbus ZCC te i vekin tuni-in ah ngaihsutna thak kha thak, i Pa i sapna, i Pa i itna sisan luangah hong tatna thu, hong sapna ngaihsun thakin ah phatna la sa in tuate ki-apna nei ding hi hang. Hih laitakah hong pai unla, praise and worship te la khat sa ding hi hang. Itna sisan luangin cih hih la mah ngaihsa ngaungau ing. Itna sisan luan ka tatsa mite, khuamial gimna sung a kahna aw ka za. Laina in ka khi luang, kua sawl ding ka hiam? A mangthang khate kuan pikhia ding hiam? A pikhia ding, a kaikhia ding tuninah midang om lo hi. Nang thu um mi, kei thu um mi ka hih leh Topa hiah om ing ci-a, Topa itna sisan luang liangah hong sapna, Gethsemane huana sisan mal, sisan luanga kai ngekngek a thuakna neih lo tuni-a hong sapna hi pah hi. I vekin Topa sapna pen dawn sawm ding hi hang. Hih la sa inah i lungsim takpi tawh sa ding hi hang guai. Hih la sa inah tua ciang i vekpi man kiap inah a tawpna siapa thupha piakna tawh, thungetna tawh siapa khut ap ding hi hang. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, thank you, Jesus. A mangthang khate kuan pikhia ding hiam? Topa nang hong sam, laina na aw tawh ka nasem dingte tawm lua e. Mangthang khate kiang itna thu gen ding nang hong sawl ning e, na hi zo diam ci. Na neihna lam khempeuh kong piaksa hi a, khat zong sit loin la kik thei pa ka hi. Ahi zong la kik kei ning, na phal zah pia in, vana nong ciah ciang na hong thawhkha diam? Topa nang hong sam, laina na aw tawh ka nasem dingte tawm lua e. Mangthang khate kiang itna thu gen ding nang hong sawl ning e, na hi zo diam ci. Na tuailai in sem in, na tuailai in sem in, tum bang na huai. Na neih lai in pia in, na neih lai pia in. Veina hun hong tung ding, veina hun hong tung ding. Ka le sa haksa in, ka le sa haksa in, buaina hong lak in. Sem thei lai sem in, sem thei lai sem in, khua hong mial ding hi. Topa nang hong sam, laina na aw tawh ka nasem dingte tawm lua e. Mangthang khate kiang itna thu gen ding nang hong sawl ning e, na hi zo diam ci. Topa, kamsang Isaiah in, "Hiah om ing, Topa, kei hong sawl in," a cih mah bangin, tuni-in nangma maipha hong zong na gupkhiat Sata, Columbus ZCC pawlpi mi khempeuh in, "Hiah om ing, Topa, kei hong sawl in," ci-in ah na mainuai ah kong kilui uh hi. Amen. Hong zang in, zat cingte hong suaktasak ta in. Amen. Na gam adingin zang in, na pawlpi adingin zang in, khamangthangte adingin ah Topa, nangma mizatte hong suaksak ta in ah. Amen. Nangma kiangah lungdam in, Buhlomte a puak kim ciat hi Topa. Mimal khat ciat hong siam ta in, zang ta in. Amen. A diak in ah khangno tuailaite, momnote hong zang ta in. Amen. Columbus panin ah state tuamtuam ah, America gambup, leitung mun tuamtuam, minam kim dongah Topa nangman na gam a ding zang ta in. Amen. Tuni na nasempa tungtawn in ah Youth and Mission na kammal thu laigilte nong zasak a, a thakin ah Topa nong phawksak a, nangmah tungah Topa ki-apna, nangmah na sem dingin, kuankhia dingin, khangnote bek hi lo, nu le pa kuamah peuh a thakin ah sawlpi nate a thak hi takin ah nong phawksak ka lung uh dam hi. Minthanna van a ukzaw khempeuh na ngai den ta hen. Sia Kham Pek le innkuanpihte na gam a ding, na minam a ding zatsak semsem ta in. Leitung bup ah nangmah mission a ding Topa a thukzaw a zaizaw in ah nangman hong zatsak ta in. Lawhcin daupaina thupha tawh Topa nangman tonpih ta in. Lungsim thahatna, pumpi thahatna, kha thahatna, cidamna hong piaksak ta in. Amen. Tuni Youth Ministry te a hong gel uh ahi moh le niangtuite, coffee te ka zang ding uh hi. Topa, nangma min tawh hong zang khawmsak in ah. Amen. Hih a nek khopna in ah nangma minthanna hi hen ah, gamthak veina le nangma thu sungah kiphungvuhna, kilamthakna hong suaksak ngiat ta in. Tothum gawm Pasian ahi i Pa Pasian hong itna, a Tapa Jesu Khrist in gupkhiatna thupha le Kha Siangtho lamlahna makaihna in tuni Topa maipha zongah a inn siangtho a zuan eite khempeuh tungah tu le tawntung hong om den ta hen.